Yo, dawg, weh yuh a deal wid? Deh, yuh know, dawg. Eh, yo, yuh know, dawg. Yuh know seh. Yes, I can fret, dawg. Yeah, man. Yo, yuh know seh mi dream seh three number this morning? Eh? Yeah. Lie yuh a tell. Like, it's a coincidence, yuh know, seh mi dream seh three number too, dawg. Eh? Yeah, dawg. How we can buy a Super Lotto, though? Though. Mi nuh know which one. Super Lotto, man. Gambling, dawg. So mi wouldn't even know. Seh if a Super Lotto or what. Yeah, man, mi see some number fi real, man. Yeah. Watch it now. We want somebody fi go buy it now, dawg. So we a go buy it. Jamrock deh. Yeah. Yo, Jamrock, Jamrock! Yo, Jamrock. Mi waan buy 6 number fi mi outta Miss Chinny out yah so, yuh see mi? So mi dream seh 30 this morning after 4. So dat a 34. 34. Mi did dream seh 3, and mi dream seh 33. How yuh dream? Wah yuh number? How mi dream seh? Gareth Bale a one number. 11. Yeah, yeah. 11. Dawg, yuh dream bout football? Yeah, dawg. 11. How again? 8. And what? 4, 6, a 6. Yeah, I think a 6, man. Yuh sure a 6? 11, 8 and 6. Yeah, man. 11. Yeah, yeah, 11, 8 and 6. Ah, watch yah now, Jamrock. Mi a want yuh buy da number, yuh see mi? Yuh buy it. Yuh go buy it. Make sure yuh buy. Yeah. A him number this fi tek we out a ghetto, yuh know. Yuh know seh if yuh nuh buy this, Jamrock. We a go look fi yuh, yuh know. Yeah. Buy di number. Make sure yuh give yuh money, yuh know. Buy di number. If anything, we buy yuh one call out. Yeah, man, can, yuh see it? Just buy di number. See mi out a Miss Chin, just run go on and fall back, yuh see mi? Yo, Jamrock, yuh a deal? Yeah, yuh know. Father man, weh yuh a deal wid? Yeah, buy one lotto number, yuh see it? Lotto, yuh nah win a lotto, dawg. Just come gamble yuh money right now. Sure win, dawg. Forward. Mi show yuh this go, yuh see mi? Mi show yuh this. Yuh see this? It's a sure win. Yeah. Can't blame lose, dawg, yuh money, dawg. Yeah, no, dawg. Man tek so long, dawg, fi bring back di number, man. Dat mi a seh, yo, but it a play, yuh know. Come, we could just check yuh out, dawg. Listen it meantime, man. We hear it. Yeah. The first number is 34, 3-4. The second number, 4, all by itself. Wah yuh nah seh? The third number, 33, 3. Wah yuh seh? Wah yuh nah seh? Number 11, 1. And the fifth number is 8, all by itself. Dinner time. Look, come in. The exciting Super Bowl draw for your big chance to become a super millionaire. 6, thump on the board. The Super Bowl number is 6. Oh, no, no, no. Oh, no, no, no. Rich now. Rich now, rich now. Yo, we need to go buy a bag of things and everything, we want, everything. We want rum, everything. We want mackerel, we want rice, we want everything, dawg. Everything. Just a bag a thing till di ticket come. A bag a thing till di ticket come. A bag a thing. Make we do it now. Make we do it now. Chinny shop a go empty. Empty. Now. Empty. Yeah. Yo, man, a weh da bwoy deh, man, ticket, man, youth. Yeah, man. Oh. Yo, Jamrock. Oi, oi, come here. Weh yuh ticket deh? Weh yuh ticket deh? Wah yuh seh, dawg? Wah yuh just seh? Wah yuh seh? Sorry. Sorry.